Ben Kadir Ezildi. Beni görünce kirler sıraya dizildi. Türkiye'de bir temizlik hareketi başlatıyorum. Temizliğin kontrolün en zor olduğu yerden başlıyorum. Çamaşır makinesinin içinden. Sevim abla, bu çamaşırlar yıkanmış ama yıkandıklarını pek benimsememişler. Vallahi çamaşırlarım eskisi gibi iyi yıkanmıyor. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi kullanacaksın. Makinede biriken kiri söküp atacaksın. Mark aktif sıvı formülüyle görünen görünmeyen yerlerdeki tüm kirleri söker atar. 3 ayda bir kullanın, makineniz %100 performansla çalışsın, çamaşırlarınız tertemiz çıksın. Temizlikte kapışırız bak.